Гьали гелейик дагъы да 1059-нчу гьадисге. وعن بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Гьали бир дагъы маънаны англама герекбиз. Бу ерде Бурайдат айтагъан, Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам гелген гьадис: بشروا المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Пайхаммар алайгьиссалам айта, сиз, дей, шуну эшитген гьали бизге де айта, барыбызгъа да айта. Сиз сююнч хабар беригиз. Кимге? Гьали сиз эшитдигиз, эшите турасыз. Не затдан сююнч беригиз? Юрюйгенлеге, дей. Баргъанлагъа да къоймады. Юрюйген деген зат, ай, машшаин десе, кёп юрюйгенлер. Машинни къоймады, машин бир юрюп бара. Машшаин деп айтмакълыкъда, кёп юрюйгенлеге къарангылыкъларда межитлеге, дей. Къарангы буса да, бир де ярыкъ болмаса да барасан. Ол да къарангы, ёл ярыкъ тюгюл деп къалмай, шо баргъанлыгъынг Аллагь учун, шолай адамлагъа сююнч бер, тамам, тамам нур булан деген. Къыямат гюн. Тамам нур нечик бола? Гьали машининг бар, дюр чю, бир пар ягъыл, бир пар ягъылмаса нечик гёрюне шо? Полноценный ярыкълар ёкъ шо машин артындан. Полный ярыкъ берип, шавла берип барамыса, нечик бола шо машин? Адам да къыямат гюн шо къарангылыкъларда да, къарангылыкъ къачан бола? Яссы намаз, эртен намаз, маркача намаз болмаса болуп да къала. Къарангылыкъда шу намазны къоймай, къарангы буса да барагъанлагъа къыямат гюн Аллагьу Таала толу нур бере, дей. Бары да янындан шавла бере туруп, сират кёпюрден оьтер, дей. Къыямат гюн, дей, оьзю де къара, къыямат гюн, шо къыйынлы гюн. Нечик, масала, гьали сала юртда ток ёкъ, сени уьюнгде токлар бар, я, шавланып тур, нечик бола? Къыямат гюн шо къыйынлы гюн. Шолай нур булан болур деп айта. وفي الخبر أن الناس يختلفون في النور على قدر أعمالهم. Къыямат гюн болгъанда адамлар ким бек сыйлы адам экенин билме сюемисен, шонда нуруна гёре билежексен. Гьар ким нуруна. Масала, гьали ай бар. Ай нуру гюнню нуруна къарагъанда, ай онча олай тюгюл экен деп ойлашасан. Тюгюлмю? Юлдузгъа къарагъанда ай уллу гёрюне, бек ярыкъ бере. На самом деле юлдуз уллу буса да, къыямат гюн кимни лап уллу даражасы бар экенин билме сюемисен, шо лап гючлю нуру бар адам, шо амалларына гёре нуру да гючлю болар деген. Энни гьали, масала, биревню ёлу ярыкъ буса, гьали, масала, шагьарларда яда юртларда да орамларда ярыкъ болуп къалды. Эртен намазгъа барамыса, яп-ярыкъ орамдан бара. Къарангылыкъдагъылагъа сююнч берген. Гьа, мен яп-ярыкъ орамдан бараман, магъа нур болмай къаламы деп ойласакъ, логично, озокъда, шолагъа да болажакъ. Неге тюгюл эсе, аслу мурат бармакъ, неге, гьали шо адам, олар къарангы буса да бара эди буса намазгъа. Шо къарангылыкъ шону токътатмай буса, шо да шолагъа да сююнчдюр. Тамам нур олагъа болажакъ. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къарангылыкъда юрюйгенлеге тамам нур бола деп, къарангы орамлардан таба намазгъа барсын деген мурат тюгюл. Англаймысыз? Бу ярыкъ орам, мундан бармайман къарангысына. Гьали олай буквально англашмай. Муну маънасы, ай, шо адам къарангылыкъ болуп къалса да, не болса да, шо намаздан къалмакъ деген зат ёкъ. Шо адам токътатмай. Шо юрюй. Гёремисиз? Шолай маъналар бериле имамлардан. О токгъа къайтгъан, бармай къалайым намазгъа деп, нечик бола жамаат намазларда. Токгъа къайтгъанда бир-бири гелмей къала. Бир-эки адам гелип гелмей къала уьюнден. Энни токгъа къайтгъан булан таможня ёкъ чу, межитге ёл ачылгъан. Барсанг, къаравуллап тура. Шо къарангылыкъ болгъанда да къалмай буса, иншааллагь, тамам нур болур, Аллагь буюрса. Аллагь насип этсин барыбызгъа да, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.